e ande de kai allo strateuos in eisten polin kreitones e an exo tu tehus ontes hoi hetones en kinduno do cosin e nei al epeidange eiso tu erumatos elthosin en asphalaia e pantes nomisdusi cathestanai Hode turannos ut e peidan eiso taes oikias pareltei en acinduno estin, alentauta de cae malista fulacteon oietai einai. E peita tois men idiotais cae diaspondon pondon cae diei renes gignetai polemu anapausis tois de tyranno is ute e irene pote pros tus turanne uomenus gignetai ute spondais an pote pisteusas ho tyrannos thareseie kai polemoi mende eisin huste hai poleis polemusi kai hus hoi tyrannoi pros tus bebiasmenus tuton de ton polemon hosamen ehei halepa ho en tais tauta kai ho tyrannos echei kai gar en hoplois dei einai anfoterus kai phylatestai kai kinzu neuein kai anti pathosi kakon he lu puntai epitu hecateroi mechrimende tu utu isoi hoi polemoi Hade echusin hedea hoi synontes tais polesi pros tas poleis, tauta uceti echusin hoi tyranoi. Hai men gar poleis hotan kratezo si macheiton enantion, u raidion eipen hosen men hedonen ehusin ento trepsastai polemius, hosen dento diocen, hosen dento apoktein in polemius hos de gauruntai epitoe ergo hos de doxan lampran ana lambanusin hos de ufrai ten taiten polin nomis dontes euxe kenai hekastos de tis prospoieita e kaitas bules metes kenai kai pleistus apectot nenai Χαλεπώντε, εουρέν, όπου ουχή και επιψεύδονται. Πλέον ασφάσκοντες απεκτονέναι, ε, αν το εόντι αποθάνωσιν. Χού το καλόντι αυτοίς δοκέι έναι το πυλού νίκαν. Χώδε τύρανος, όταν χωποπτεύζεαι και αισθανόμενος το εόντι αντιπρατωμένους τίνας ασ oiden hoti uc auxei holen ten polin, e te hoti meionon arxei, fai droste u dunatai tai einai, u de mege epitoe ergoe, alacai meioi cathoson an dune to gegene menon, cae apologeitai hama hos uc adikon pepoieken. «Hutos ud autoe docei okay calata poiumena einae, cae hotan apothanozin hus e fobeese, udenti mallon tuto zarei, ala fulateta eti mallon eto prosten, cae polemon mende to juton e con diatelei ho tyrannos, con ego de